tere taas , täna on meile külla tõtanud uue generatsiooni Lexus LS . eelmine põlvkond pidas vastu lausa 11 aastat . Nüüd on uus generatsioon käes ja täiesti uue disainiga . Kui alguses tundus mulle , et ega kõigil ei pruugi ju selline disain ilmtingimata meeldida , siis nüüd meeldib mulle see väga , sellepärast et lähimal vaatlusel saad aru , et tegelikult ei ole disainiga üldse üle pingutatud ja see näeb väga ilus välja . Disaini kujundas välja Yoshio Kunaski 2013. aastal juba ja sisedisaini siis 2014. aastal kujundati välja . LS tervitab sind jaapanipäraselt , kui sa puudutad ukselinki ja kohe automaatselt siis ka laskuvad esimesed istmepadjad siis allapoole , et sul oleks mugavam autosse pääseda . Varustatud uue põlvkonna ohutussüsteemiga Seveti pluss siis hõlmab endas jalakäija tuvastust ja aktiivset roolimise süsteemi . 28 suunas reguleeritavad esiistmed . Mark Levinsoni helisüsteem , millel on olemas ka nüüd uhked laekõlarid , et sa saaksid endale kõige parema heli . ja see heli on siis põhimõtteliselt siis täiesti nagu kontserdisaali heli kolmemõõtmelisel helielamuses siis . Mootorite juurde minnes on tal pakuta LS500 AVD varianti , sellel on 3,5-liitrine V6 turbomootor koos siis 10-käigulise täiesti uue automaatkäigukastiga ja 4,9 sekundiga jõuab ta siis kõigest 100-ni ja 9,9 on keskmine kütusekulu , mis on natuke kopsakas . Teine mootor on tal LS500 ASS , mis on põhimõtteliselt sama mootor , aga ainult selle erinevusega , et talle pakutakse siis täishübriidajamit ja tema kütusekulu on siis 7 liitrit sajale , kuigi selle eest on sajani jõumine 5,5 sekundit , mis on veidi suurem . LS-i hind algab hübriidmudelil ehk hübriidmudel on odavam ja see maksab 96,900 eurot ja mis läheb konkurentidega täiesti samasse auku . ja 105,000 eurot maksab juba siis see tavaline siis bensiinimootor . Mina valiks igal juhul LS-i ja seda ma ei räägi mitte turunduse huvides siin , et vaid et tõesti ta meeldib mulle ja ületanud ootused . selline on uus Lexus LS , hind võiks natukene võib-olla odavam olla ja see on ka kõik , mis talle ette heita , muus osas täiesti vapustav auto , millele saab ainult komplimente teha . Teie püüdelge niimoodi , et ka igaüks teist saaks sellise auto endale tulevikus osta ja kui mitte , siis vähemalt saada uskumatu sõidukogemus , mis ei unune kunagi .